Ahi hi e, guys, loite ho. Tulai tah a West Bengal a company khat asei u, government het pi Siliguri a na. Hiche a khu mi jong ache sau sau in bangin tah ahi, bangin jou ahi tin. Bangin fake ahi dan jong ahin so uvin ahile. Hiti chun alang khat hon asei la them hiu jeng uvin. Ache kha koi koi na um uvam, ache kha na um le na lahpi uvam, na lahmopi uvam hin seipeh uvo. Abang chun asei a ahile, hiti ti hin mi akou uvin, iche teng le, amaho seidan toh jong kibang talou ati jeh uvin na. Ati ahile, abang khat ho chun, langkhat lang ho chun asei a ahile, sum jong jat kamu tai, kaloipa jong hijat mu e ti jong aum kit uvin. Government hetpeh jong kahiuve ti jong asei uvin. Ipi hile, hoi chu tah ham jou hi ham e kha hon. Nahet nau bang jou hi jongle jou a gel hon jong nahet nau, approve na hin vetsah uvin lang, hin sei uvin lang ti ngai le. Adih ati hon jong, atah hi nai aphachom e ti hon jong approve hin vetsah uvin lang, tule hin sei ti uvo kahet nom e.